την αγαπητή συνάδελφο Χριστίνα Τελεμάντου. Εδώ. Γεια σας. Η σημερινή μας ανακοίνωση ανοιχνεύει τις ρίζες της εικονιστικής τέχνης των Κυκλάδων στις νεολιθικές γραφογραφίες του Στρόφυλλα στην Άνδρο. Ο Στρόφυλλας είναι ένας μεγάλος οχυρωμένος οικισμός του πολιτιστικού ορίζοντα Αττικής Κεφάλας της τελικής νεολιθικής περίοδου, μοναδικός ως τώρα στις Κυκλάδες ως προς την έκταση, τις δομές συλλογικού χαρακτήρα, όπως η οχύρωση και το ιερό, την πληθώρα των ευρημάτων, κεραμική, μετάλλινα, ιδόλια και άλλα φυσικά, και τις εκτεταμένες βραχογραφίες σε ανασκαμμένο περιβάλλον που τεκμηριώνουν τη χρονολόγησή τους. Οι βραχογραφίες αυτές, εδώ βλέπετε ένα τμήμα που βρίσκει βραχογραφιών, φαίνεται από την έκταση, την πυκνότητα, τους χώρους που κοσμούσαν, κλειστούς ή υπαίθριους, και τη θεματολογία τους, ότι αποτελούσαν κυρίαρχο στοιχείο του οικισμού. Βρίσκονται κυρίως σε χώρους συλλογικής χρήσης, όπως η πρόσωψη του τείχους, ο χώρος έξω από αυτό, όπως αυτή η εικόνα που βλέπετε, και το δάπεδο του ιερού. Είναι επίκρουστες οι σκαλιστές, ιδιαίτερα βαθείς. Οι περισσότερες διακρίνονται με δυσκολία και ανάλογα με τη φωτοσκίαση. Στο ύπαιθρο φαίνονται ξαφνικά, πολύ καλά λίγο μετά την ανατολή ή λίγο πριν τη δύση του ηλίου. Γεγονός που ίσως να τους προσέδιδε και το στοιχείο του μαγικού. Σε κλειστό χώρο το ρόλο αυτό θα είχε ο τεχνητός φωτισμός. Όμως όταν πρωτοχαράχτηκαν θα ήταν καλύτερα ορατές, ενώ δεν αποκλείται η χρήση χρώματος, ίσως λευκού, οπότε το αποτέλεσμα θα ήταν και ζωγραφικό. Βρίσκονται σε χώρους ή και επιφάνειες ιδιαίτερα μεγάλες, οι οποίες αντιμετωπίζονται ως ενιαίες, καθώς χαρακτηριστικά όπως στοιχεία της τυχοποιίας, ρογμές ή διαφορά επιπέδων, αποφεύγονται επιμελώς, χωρίς όμως να φαίνεται ότι επηρεάζουν την ανάπτυξη των παραστάσεων. Παραδείγματος χάρη στο χώρο έξω από το τείχος, έκτασης 1.200 τετραγωνικών μέτρων περίπου, είναι το γκρι χρώμα που βλέπετε, ο βράχος παρουσιάζει βαθμιωτά μέτωπα και ρογμές σε πολλά σημεία, οι οποίες είχαν πληρωθεί με πυλόχωμα για εξομάλυνση της επιφάνειας. Οι βραχογραφίες βρίσκονται στις επίπεδες και λίες επιφάνειες, οριζόντιες ή κάθετες. Ο χώρος αυτός, έξω από το τείχος, ο οποίος έχει ένα σκαφί κατά τα 2/3 περίπου, βρίθη βραχογραφιών. Εδώ με συμβολικά, γραμμικά, εικονιστικά θέματα, καθώς και με σύνθετες επιμέρους σκηνές, φαίνεται ότι αποτυπώθηκε η επιτομή της κοσμοθεωρίας των κατοίκων για σημαντικές πλευρές της ζωής τους, όπως η θρησκεία και η γονιμότητα, καθώς και ο ναυτικός χαρακτήρας του οικισμού. Ενδεχομένως δε να είχε και αποτροπαϊκό χαρακτήρα για την προστασία του. Πρόκειται για ένα δημόσιο χώρο ιδιαίτερη σημασία για τον οικισμό, όπου ενδεχομένως να γίνονταν και διάφορα δρόμενα. Ως εκ τούτου η κοινότητα θα είχε εξ αρχής τον αποφασιστικό ρόλο για την επιλογή του χώρου, καθώς και για τη θεματογραφία, την έκταση και τη χωροταξία των βραχογραφιών. Παραδείγματος χάρη παρατηρείται μια ιδιαίτερη πύκνωση κοντά στην πύλη του τείχους. Προς το παρόν, λόγω της έκτασης και της πληθώρας των βραχογραφιών, καθώς και του γεγονότος η ανασκαφή δεν έχει ολοκληρωθεί, είναι πολύ πρόημο να διατυπώσουμε ασφαλή συμπεράσματα για την οργάνωσή του. Πάντως, η ανάπτυξη παραστάσεων σε πολύ μεγάλες ενιαίες επιφάνειες, εδώ είναι η επιδαπέδια βραχογραφία του ιερού, ενέχει και το μνημιακό στοιχείο, το οποίο βρίσκεται για πρώτη φορά στο Στρόφυλλα και δείχνει την πρώιμη εμφάνιση της τάσης αυτής στην κυκλαδική τέχνη. Αποτελεί μια μεγάλη πρόκληση για τον δημιουργό,
ο οποίος καλείται να δαμάσει το στοιχείο αυτό, δηλαδή τη μεγάλη επιφάνεια, βραχώθηση στην περίπτωση αυτή, με τα όποια χαρακτηριστικά της, σκληρότητα, ρογμές, διάφορα επίπεδα, και να δημιουργήσει τρόπους καλλιτεχνικής έκβασης για την οργάνωση των συνθέσεων και την απόδοση των επιμέρους σκηνών και θεμάτων. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η επιδαπέδια βραχογραφία του Ιερού, αυτή που βλέπετε, εμβαδού 70 τετραγωνικών μέτρων, η οποία φαίνεται να οργανώθηκε εξ αρχής γύρω από μία εγκοπή προσφορών στο βράχο. Εδώ είναι σε σχέδιο. Τα κυριότερα επαναλαμβανόμενα συμβολικά θέματα είναι το δαχτυλιόσχημο, είναι πάνω από 40, που θεωρείται ότι συμβολίζει τη γυναικεία θεότητα, και τα πέλματα, που μάλλον δηλώνουν την ανθρώπινη παρουσία. Τα εικονιστικά θέματα εικονίζονται σε ξεχωριστές ομάδες. Είναι το ψάρι, η πάπια και τα πλοία, το ένα φορτωμένο με ζώα. Ωστόσο, για τη διαμόρφωση μιας ενιαίας παράστασης, ήταν απαραίτητο να συνδεθούν εικονογραφικά και συμβολικά όλα αυτά τα επιμέρους θέματα με ένα κοινό στοιχείο. Αυτό ήταν η θάλασσα και χρησιμοποιήθηκε το θέμα που τη συμβολίζει. Δηλαδή, οι μικρές κοιλότητες σε διάταξη σπήρας, το οποίο παρεμβλήθηκε ανάμεσα σε αυτά, δημιουργώντας σε όλη την παράσταση ένα είδος ομοιόμορφου καλλιτεχνικού βάθους. Έτσι, στην παράσταση αυτή, αποτυπώθηκε ως σύνολο τα στοιχεία της θρησκείας και της λατρευόμενης θεότητας, προφανώς σχετικής με τη θάλασσα. Επίσης, η πρόσωψη του τείχους φαίνεται να λειτουργεί ως ένα είδος πολύ πρώιμης μορφής ζωοχώρου, όπου εικονίζονται κυρίως πλοία, είναι περίπου 20, τα οποία κατευθύνονται προς την πύλη. Μεμονωμένα, εν είδη πομπής, όπως τον κεντρικό προμαχώνα που βλέπετε, ή σε αλλεπάλληλες σειρές. Αξίζει να σημειωθεί ότι η σηματοδότηση της πύλης με το σύμβολο του οικισμού, το πλοίο, απαντά για πρώτη φορά. Δείχνει ότι ήδη από την νεολιθική εποχή έχει διαμορφωθεί η ανάγκη για δήλωση της ταυτότητας του οικισμού στην είσοδό του, σημείο μετάβασης από τον εξωτερικό στον εσωτερικό χώρο. Τα βραχογραφήματα του τείχους ενδεχομένως δεν έγιναν ταυτόχρονα. Ωστόσο, εξ αρχής η κοινότητα θα είχε τον αποφασιστικό ρόλο για την κόσμηση ενός σημαντικού δημόσιου έργου, με την κατάλληλη θεματογραφία για την προβολή της ναυτικής δύναμης του στρόφιλα, επιλέγοντας το πλοίο. Ενδεχομένως, με την αντίληψη του ενιαίου θέματος, να είχαν κοσμηθεί και οι πρωτοκυκλαδικές δύο βραχογραφημένες πλάκες από την κορφή Ταρονιού στην Άξο, τις είδαμε πριν από λίγο, οι οποίες ίσως να προέρχονται από το εκεί μικρό αψιδωτό ιερό. Πλοία σε αλλεπάλληλες σειρές, ώστε να προσδίδεται η εντύπωση του βάθους, εικονίζονται στο χώρο έξω από το τείχος που είπαμε πριν λίγο, στο τείχος και στο ιερό. Τέτοιες σκηνές δείχνουν ότι ο πειραματισμός για την εξεύρεση τρόπων συγκρότησης επιμέρους σκηνών σε συνδυασμό με τη διαχείριση επιφανειών μεγάλων ή και με ιδιαίτερο σχήμα, όπως αυτόν στην πολύ μεταγενέστερη μικρογραφία της θύρας, ανάγεται στην νεολιθική εποχή. Ασφαλώς το αποτέλεσμα διαφέρει. Σχεδιαστικό στο στρόφυλλα, ζωγραφικό στο ακροτήρι και είναι ανάλογο της εποχής, των τεχνικών μέσων και των δυνατοτήτων τους. Στο στρόφυλλα χρησιμοποιείται ένα πλούσιο εικονογραφικό λεξιλόγιο που αποτελείται από συμβολικά, γραμμικά και εικονιστικά θέματα, καθώς και επιμέρους σκηνές με αφηγηματικό χαρακτήρα που απαντούν για πρώτη φορά. Πολλά βρίσκουν τα παράλληλά τους στην εικονιστική τέχνη της εποχής του Χαλκού, άλλο ένα σημαντικό στοιχείο που δείχνει τις απαρχές της στις νεολιθικές βραχογραφίες. Έχουμε κάνει μόνο μία μικρή σταχυολόγηση. Συχνότατο είναι το δαχτυλιόσχημο θέμα του γνωστού τύπου των νεολιθικών ειδωλίων, το οποίο ερμηνεύεται ως σχηματική απόδοση γυναικείας θεότητας. Παρατηρείται ότι το σχήμα του είναι όμοιο με των ενηγματικών πρωτοκυκλαδικών διγανώσχημα σκευών, που ανάμεσα σε άλλα χαρακτηρίστηκαν και ως τελετουργικά. Φαίνεται να αποτελεί τη μεταφορά ενός νεολιθικού κωδικοποιημένου συμβόλου σε φορητό αντικείμενο κατά την πρώιμη εποχή του Χαλκού. Έξω από το τείχος,
παριστάγονται τρίγωνα, τα οποία ενδεχομένως να δηλώνουν το γυναικείο φύλο, αντίστοιχα με μερικά πρωτοκυκλαδικά ένα τηγανόσχημα σκεύη. Επισημαίνεται ότι μια ομάδα τηγανόσχημων συγκεντρώνει στην επιφάνειά τους κύρια επιμέρους θέματα των βραχογραφιών του στρόφυλλα, δηλαδή το πλοίο, το ψάρι και τη σπήρα. Το φαλόσχημο θέμα απαντάται δύο φορές, τη μία σε συνδυασμό με δαχτυλιόσχημο. Αν και βρίσκεται ως ομοίωμα στη μετέπειτα τέχνη, παραδείγματος χάρη σε πρωτοκυκλαδικές ψήφους, ωστόσο απουσιάζει από την αντίστοιχη εικονογραφία. Πολυάριθμες είναι οι ανθρώπινες πατούσες, συνήθως σε ζεύγη ή και σειρά ζευγών, ένα θέμα διαχρονικό στο Αιγαίο. Συχνότατο είναι και το θέμα των μικρών κοιλοτήτων, σε διάταξη σπήρας, το οποίο δηλώνει τη θάλασσα και αποτελεί συχνά συνδετικό στοιχείο των επιμέρους παραστάσεων. Είναι σύνηθες θέμα σε πρωτοκυκλαδικές βραχογραφίες, όπως της Νάξου και της Ηρακλειάς, ένα παράδειγμα από την Νάξο, αλλά και πρόσφατα έχουν βρεθεί και στην Αστυπάλη. Στα γραμμικά θέματα ανήκουν η σπήρα και η ανοιχτή τρέχουσα σπήρα, συχνά θέματα στην τέχνη της εποχής του Χαλκού. Καθώς και ο Μέανδρος, ο οποίος όμως δεν φαίνεται να έχει την ίδια συνέχεια. Το συνηθέστερο εικονιστικό θέμα είναι το πλοίο, που εμφανίζεται για πρώτη φορά στην κυκλοδική εικονογραφία. Εικονίζεται πάνω από 100 φορές, καταδεικνύοντας ότι αποτελεί το σύμβολο ενός ναυτικού οικισμού. Είναι καμπυλόσχημο και το μήκος του συνήθως κυμαίνεται από 8 έως 25 εκατοστά, ενώ σε μία περίπτωση φτάνει το μισό μέτρο. Οι κοπηλάτες που φτάνουν τους 15 δηλώνονται σχηματικά, ενώ μερικές φορές φέρουν είδος σημαίας. Στον ίδιο τύπο ανήκει το πλοίο εγχάριχτης παράστασης σε όστρακο της φυλακοπής 1. Επίσης, τις φραγκογραφίες στην πόλη της Πλάκα στην Άνδρο, θα πούμε και αργότερα γι' αυτό, τα πλοία είναι όμοια με τους στρόφυλλα και συνδυάζονται με νεολιθικά θέρματα, παραδείγματος χάρη το δαχτυλιόσχημο, αλλά και με άλλα προχωρημένα ως προς την απόδοση, όπως ανθρώπινα πορτρέτα. Φαίνεται ότι διατηρήθηκαν οι αρχικές νεολιθικές βραχογραφίες του πλοίου, χωρίς να αντικατασταθούν με τον τύπο του πρωτοκυκλαδικού γωνιώδους πλοίου. Ο καμπυλόσχημος τύπος συνεχίστηκε μέχρι και την υστεροκυκλαδική περίοδο, όπως δείχνουν τα πλοία στις τοιχογραφίες της Στήρας και της Σκαίας, το μέγεθος των οποίων αναλογεί με τους στρόφυλλα. Ωστόσο, στην πρωτοκυκλαδική εικονογραφία επικρατεί ο γνωστός τύπος του γωνιώδους, το οποίο όμως ίσως να οφείλεται στην αφαιρετική καλλιτεχνική τάση της εποχής ή και στην απεικόνηση ενός ιδιαίτερης σημασίας τύπου πλοίου. Στον στρόφυλλα υπάρχει μια σειρά και άλλων πρωτοεμφανιζόμενων εικονιστικών θεμάτων, τα οποία βρίσκουν τα παράλληλά τους στη μετέπειτα τέχνη των Κυκλάδων. Πρόκειται για ζώα, όπως ελάφια, ελουροειδή, μάλλον τσακάλια, κατσίκια και έγαγρος, υδρόβια πτηνά, όπως υπάρχια, καθώς και θαλάσσια όντα, όπως το δελφίνι και ψάρια. Επίσης, υπάρχουν και επιμέρους σκηνές με αφηγηματικό χαρακτήρα, όπως ένα μεγάλο πλοίο έξω από όρμο, όπου βρίσκονται μικρές λέμπη. Και τα στιγμιότυπα με πλοίο φορτωμένο με κατσίκα, με ζώα. Εικονίζονται και συνθετότερες παραστάσεις, όπως η σκηνή από την άγρια φύση, με κυνήγι ελαφιών από αγέλη τσακαλιών, και η θαλάσσια σκηνή κοντά στην πύλη του τείχους, όπου ανάμεσα σε πλοία και συμβολικά θέματα εικονίζονται δελφίνια, μητέρα με βρέφος. Στην ίδια περιοχή απεικονίζεται ανθρώπινη μάλλον μορφή ή ανθρωπόμορφο ξώνο,
ενδεχομένως απεικόνιση μιας θεότητας, η οποία φαίνεται να κρατά ζώα σε μια πρώιμη μορφή πότνιας ή πότνιου θηρών. Η απόδοσή της με τις μικρές κοιλότητες ίσως δηλώνει τη σχέση της και με τη θάλασσα ως μια υπέρτατη θεότητα της φύσης. Οι πολυσύνθετες βραχογραφίες του Στρόφυλλα ανοίγουν νέους ορίζοντες για τη μελέτη της τέχνης αυτής. Το γεγονός ότι υπάρχουν βραχογραφίες και στον νεολιθικό οικισμό του Βριοκάστρου στην Άνδρο, με την ίδια τεχνική και θεματολογία, δύο κοιλότητες, δείχνει ότι είναι ευρύτερα διαδεδομένες και θα πρέπει να αναμένονται ανάλογα ευρήματα και σε άλλες νεολιθικές θέσεις. Εκτεταμένες βραχογραφίες υπάρχουν και στην προϊστορική πόλη της Πλάκα στην Άνδρο, η οποία φαίνεται ότι εγκαταλείφθηκε κατά την πρώιμη μεσοκυκλαδική περίοδο. Η τεχνική και η θεματολογία πολλών, πλοία, πατούσες, δακτυλιόσχημα, δείχνουν ότι είναι σύγχρονες του Στρόφυλλα, το οποίο οι κάτοικοι φαίνεται ότι μετακινήθηκαν εκεί προς το τέλος της νεολιθικής, αρχές της πρώιμης εποχής του Χαλκού. Η εξελιγμένη, όπως φαίνεται, εικονογραφία με την απεικόνιση ανθρώπινου πορτρέτου, περιβαλλομένου με νεολιθικά θέματα, δείχνει τη συνέχιση αλλά και τον εμπλουτισμό της τέχνης αυτής και κατ' επέκταση γενικότερα της εικονογραφίας. Επίσης, υπάρχουν ισχυρές αντιστοιχίες με τις πρωτοκυκλαδικές δύο βραχογραφίες από την κορφή Ταρμίου στην Άξο. Επίκρουση, κλίμακα, γενική αισθητική, επιμέρους θέματα. Πάντως, οι βραχογραφίες αυτές της Νάξου και οι σύγχρονες τους της Αστυπάλειας που βρέθηκαν πρόσφατα, τα διάσπαρτα αλλά δύσκολα χρονολογήσιμα εικονικά δείγματα στην ύπαιθρο χώρα πολλών νησιών, όπως της Νάξου, της Ηρακλειάς και της Αμοργού, δείχνουν ότι η τέχνη αυτή συνεχίστηκε στην πρώιμη εποχή του Χαλκού, ενώ οι βραχογραφίες της Πλάκας στην Άνδρο καταδεικνύουν την επιβίωσή τους τουλάχιστον μέχρι τις αρχές της δεύτερης χιλιετίας. Οι πλούσιες σε θεματογραφία βραχογραφίες του Στρόφυλλα δείχνουν ότι οι νεολιθικοί καλλιτέχνες, πειραματιζόμενα σε ένα ιδιαίτερο και όχι εύκολο υλικό, πολύ πριν τη μεγάλη ανάπτυξη της εικονιστικής τέχνης της Κυκλάδης κατά τη μέση και ύστερη εποχή του Χαλκού, αγκιογραφία, τυπογραφίες, έθεσαν τις βάσεις για τη διαμόρφωση του εικονογραφικού λεξιλογίου και τη διαχείριση του χώρου σε σύνθετες παραστάσεις με συμβολικά, γραμμικά και εικονιστικά θέματα, καθώς και σε σκηνές απεικονιστικού χαρακτήρας, δομώντας τις ρίζες της εικονιστικής τέχνης της προϊστορικής Κυκλάδης. Ευχαριστώ. Ότι η κυρία Δελεβάντου, όπως όλοι καταλαβαίνετε, ανοίγεται ένα τεράστιο καινούριο κεφάλαιο στην Αιγαϊκή, στις πρώιμες φάσεις της Αιγαϊκής εικονογραφίας και σύμβολιστικής, και βέβαια είναι ένα κεφάλαιο το οποίο πραγματικά θα γίνει ακόμα πιο σημαντικό αν συλλεγούν συστηματικά και από τα άλλα κυκλαδονίσια οι άλλες παραστάσεις, οι άλλες βραχογραφίες, οι οποίες σίγουρα είναι πολύ περισσότερες σίγουρα από ό,τι υποπτευόμαστε. Ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Και παρακαλώ τον κύριο Ρίτνερ, σήμερα ταξιδέψαμε μαζί, αισθάνθηκε νομίζω και ο πελαγίτης μέσα στο καράβι με την ταλαιπωρία, με βοηθεύει προσωπικά ιδιαίτερα το γεγονός ότι ασχολείται με θέματα της αιγυπτιακής μαγείας. Βέβαια, σήμερα θα μας μιλήσει με θέμα Egyptian Exchange of the Koine Art Style of the Second Millennium BC. I thank the committee for allowing me to be an alien voice, but I hope not an unrelated voice. Is this a pointer? Yes. Okay. I tend to wander. I'm not reading from a prepared text. The 1992 discovery by Manfred Bitok at Tel Adaba, ancient Avaris,
showed instantly a major presence of Aegean art within Egypt that could not have been imagined earlier. The features I don't need to discuss in detail because I think they are at this point very well discussed and probably only too well known to you. The notion of this as part of a broader koine can perhaps be justified by the discovery by Aslahan Yener in 2006 of a similar sort of scene on pottery. And in fact, Dominique Colon had already illustrated a seal from the same site with bull leaping, and the international flavor of all of this is further stressed by the presence of an Egyptian Ankh sign above life. We are from the same site as well. We have a bull scene with double axe. And all of this would be fascinating if we had more in Egypt that I could talk to you about how this aspect of bull leaping thoroughly penetrated Egyptian culture. It does not. So instead, what I want to discuss with you are those few specific examples, I'm going to take a few examples, of how Aegean art directly impacted Egyptian artistic repertoires, and a couple of examples of how Egyptian art, in return, influenced that broader Aegean set of motifs. Now, to do that, I begin with the dagger of Akhmoza, which has been well discussed also. I want to point out, here we can have a clearer example of it. You can see our Aegean-themed lions, more of which in just a moment, confronting a series of locusts. And already in this early example of the flying gallop with lions, there is a composition that is both Aegean and Egyptian. Because the symbolism of the locust has very specific connotations. The bound prisoner motif in which figures are bent horribly shaped with like this trussed behind their back corresponds to the general physical position of the locust. And in fact, in hieroglyphs, the word Senhem is used not only, literally means the son of the robber, and thus is an apt description of alien, chaotic peoples, foreigners, and it is even used for cursing, etc., all things that are unclean. And it can, we can see it where the word is actually just by itself as this, or spelled out as the son of robber. But it is the features to the right, the bull, the lions that have drawn most of the attention, and none of my Natos has already discussed this, the lion dagger from Mycenae and its relevance, the Tel of Dava, flying gallop with lions. And this notion of a flying gallop is found in Egypt sporadically from the Old Kingdom and the Middle Kingdom. I show you a bull from Khubed el-Hawa, tombs near Aswan, from Dynasty 6. This is the tail end of the Old Kingdom. But these invariably appear in hunting scenes, but they are not consistent. Instead, what one begins to see in the New Kingdom, after the reign of Akhmoza, who gives us our first clear example of this lion on his dagger, are features of the flying gallop that have been adapted for Egyptian purposes. So the Egyptian panther you see here is actually the handle of a cosmetic spoon, and we can see more examples from multiple collections. We can see the same sort of flying gallop that's been adapted for the handle of a whip for a horse, and even a toy for a dog. It is adapted in hunting scenes in Egyptian tombs throughout the New Kingdom in ways that are purely Egyptian. We have a rather static Egyptian charioteer shooting into an intentionally jumbled scene. This is the Egyptian way of representing chaos, usually with animals or foreigners, that defies the nice logical line of the Egyptian characters. And we can see our flying gallop, bunny rabbit, and hyenas with various arrows.
This is even used for royal scenes, again, the desert hunt for Tutankhamun's painted box. And perhaps the most elaborate example of this is from the tomb of Puy Imre, where we have a dog who is not merely doing a flying gallop, but somersaults. And all these various animals, like the rabbits. It's interesting as well that this particular tomb from the time of Thutmose III is one of the few Theban tombs that actually depicts an Aegean visitor. But there are multiple other Syrians, etc., so that this is not something that specifically indicates that this is a recognized Aegean component just because he's present, but it is curious. The second major figure that one finds adapted from Minoan art style is the griffin. You see it here again on Ahmose's axe, and even here in its first appearance in the crested griffin style. I'll show you earlier Egyptian griffins. We have many of them going all the way back to the pre-dynastic period. It has been thoroughly incorporated as an Egyptian representation because the text directly above it says that this figure is beloved of Montu, who is the Egyptian god of war, and consequently appropriate for the scene of the king defeating a prisoner here on his axe. You see the other side of the axe is fully Egyptian with its representations. So the figure of the griffin here does not call attention to itself as being something exotic for the Egyptian audience. But of course it is in this particular form. We can find a variety of your Tel Adava again with a crested griffin. We even have a griffin fragment, very fragmentary, at Alalakh, so this is part again of the Koine, if you will. But Egyptian griffins had existed from the earliest times. The bottom one is pre-dynastic. These are a series from the Middle Kingdom. They show a wide variety, including domestic ones with a collar. I don't know where they kept them. But you'll notice what is missing here in these various Egyptian griffins is anything like a crest, or the wings treated as you find the wings treated in the dagger of Ahmose. This symbol, in its Aegean form, will become a basic component of the Egyptian writing system, used until the end of Egyptian culture. Not only for multiple names for the word griffin, but also for words that mean fast, speedy. It is a swift killer, and as I've mentioned in my write-up, it's the closest thing there is to the death on swift wings, so-called curse for Tutankhamun, if there were one, which there is not. But had it existed, it would have had to use this word, because that is the symbol. Here it is as the word to go fast, and here you can see it written specifically with that Minoan-influenced griffin. As I said, this continues all the way to the end of Egyptian civilization. This is a Roman-era depiction of Nemesis as a Minoan in origin griffin. But by this point, the Egyptians will not have, well, even earlier, by the time of the New Kingdom, after its first adoption, the Egyptians will no longer have seen that as exotic. And what's particularly interesting is both the griffin and the lion flying gallop are adopted by the same king, Ahmose, who is the king who sacks Tel Adaba Avaris. And so perhaps we can link the adoption of these features directly to those images that are at that site, although that remains controversial. Now I'd like to introduce you to a couple of examples of Egyptian elements within Aegean art. This well-known example of papyrus would strike any Egyptologist, myself included, as not an Egyptian scene, because Egyptian scenes treating papyrus would show what I will show you in just a moment. This is instead a hieroglyph, let's go back one, that has been written multiple times. Here is that hieroglyph, a more elaborate version up here, and this is a word which actually means Lower Egypt, the Delta. And it is used in many contexts on trade goods. Here is a normal Egyptian wall painting of what papyrus would look like. So almost certainly the artists
from Thera did not go and look at Egyptian wall painting. What they did instead was look at objects which make use of those signs. This is a normal part of royal iconography, the lord of the two halves of the kingdom. Anything with a royal name will include that on it. We also have it on small portable objects like ceilings, where it uses, it means the word behind. On this little frog seal, it says, behind the goddess Mut, there is no fear. Mut is the wife of the god Amun. And on cosmetic spoons, which can travel very easily, which show these same very stylized papyrus features, which could easily be adapted, and even on pottery. Here, next to the frog. Again, from the Middle Kingdom, a precise time in which these images could well be picked up by the broader Aegean and Levantine world. The next example I want to talk to you about are the blue monkeys. You've seen one a little while ago. The blue monkeys are interesting because in the Parada Feshrift, Machtelmelek expressed the idea that in Aegean and Anatolian art, there is a very great difference in what monkeys can do than what they do in Egypt. And she thinks this is a new development passed through Anatolia into the Aegean. For her, the Aegean and Anatolian monkeys can be shown in adoration. They can hold pots. They can play music. They can directly confront sacred architecture. What I'd like to show you very quickly is all of that exists in Egypt from earliest times to latest times. Here are the Achimhuyuk monkeys that Melek thought were unique for this period, holding pots. But in fact, monkey pots are attested from Dynasty 5 on to the end of Egyptian culture. Here are a whole series of them in multiple forms. These are typically made of blue anhydrite, more of which in a moment. Monkeys at all periods in Egyptian art and symbolism and texts are shown in adoration. Monkeys are said to, baboons especially, but any monkey is said to chatter to mark the rise of the sun and thereby pray to it. The monkey is associated specifically with the god Thoth. Here, very late, this is Ptolemaic in date. We can see Thoth in adoration of a lion goddess, Tefnut, in Nubia. In the Middle Kingdom, a new kingdom, we have monkeys associated with temple architecture, like columns, exactly like what you have in wall painting. We have monkeys from the Middle Kingdom and New Kingdom who are involved with music, here playing double pipes. And this is particularly related to images of fertility because we see a monkey playing a double pipe on the Turin erotic papyrus. I'm not showing you the activities going on either side, but they are X-rated. But the presence of the monkey with a scene promoting earthly fertility is exactly what one would expect. And we have, again, the god Thoth playing a lyre at the Temple of Philae to welcome back that goddess he was shown in adoration from before. Again, Philae, this is late, but the point is this is a common theme that doesn't only begin late, it runs through the entire gamut from the old to the latest periods. Here's an example of one of these blue anhydrite monkey pots. You probably can't see from there just how blue these actually are, but the other examples in which monkeys traveled was in Faience, and they are remarkably blue. So I think it is highly likely to the extent to which monkeys became blue has to do with the medium by which they were transported. Easily portable blue pots and blue faience figures. The last thing I want to broach to you is the issue of the so-called Minoan genius. Again, Melek in the Parada Feshrift insists that what you see in Aegean art is radically different from what would exist in Egypt, because the genius invariably, while Sir Arthur Evans already recognized the origin of these figures in Tawerit, these figures carry vessels before a goddess. An image of female fertility, presumably. The question is, here is our goddess Tawerit. She has a crocodile tail.
Mellinx decided that the back of the figures in a GeoArt looked more like a fringed shawl, possibly. Adaptations occur, but adaptations also occur in Egypt, as I'll show you in just a moment. Here's a drawing of that same kind of figure. The goddess Taweret occurs on monkeypox, because many of these monkeypox are designed to hold makeup, kohl, which is used to decorate the eyes, and therefore associated with women. So not only is the monkey there, also you can see the surrounding monkey very schematically done. Here's our monkey, and here's Taweret. Here's Taweret again on one of these decorative pots. But the most striking examples of Taweret and pots and fertility are Middle Kingdom pots, which are designed to protect women during childbirth. It has been argued, though we are not sure, that these are vessels which may have contained unguents to cure stretch marks. A suggestion. But what you'll notice is that this figure is only partially human. It's much clearer when seen from the side, because those are not human feet. She is holding the hieroglyph for protection directly in front of her womb, the exact figure that the goddess Taweret holds, and these are Taweret's feet. So what you have here is an image in which Taweret is not simply carrying a vessel, she is the vessel. So the notion of Taweret and vessel is something that continues, again, throughout Egyptian history. It's not necessarily a new invention. The backside of these often have rippled hair, which approximates in human scale a crocodile tail. So already within the Egyptian vessels, there is some adaptation to join human and hippopotamus characteristics through a long mane. And so I can easily imagine that a GeoArtist might make a similar or different interpretation. But this same notion of Taweret as a goddess who pertains to female fertility continues all the way into the latest periods. This is from around 700 BC. Dynasty 25, it is one of many that we have of the goddess Taweret as a vessel who pours fluid directly out of her breasts. So the association of this goddess with another goddess as the protection of childbirth and birth in general is absolutely established. Thank you very much. Thank you very much. I am sure that with this new approach of some concerning the interpretation of the reception of Egyptian symbols and symbolism in Aegean, I think that you stimulate for a big discussion at the end. Thank you. Thank you, Nemo. And I just press the arrow, right? You can just press the arrows or to the right arrow here. This is the point on the top. Or I can do it from here. Yes. And this is, which one is the pointer? This is the pointer where you point with the top mouse. The rock και ελπίζω να συνεχίσω κι εγώ. Να σας πω, με ακούτε? Μπα. Να τα ανάψω όλα, πώς. Ήρθε ο καλός. Ποιος ξέρει εδώ πώς ανοίγει το... Τώρα λειτουργήσαν. Ανοίξαμε εμείς μαζί με το κλείστο. Λοιπόν, να σας πω καταρχάς ότι μου ήρθε κουτί η διάλεξη του κυρίου Ρίτνερ, γιατί πάνω σε αυτό θα βασιστώ και εγώ, στην ιδεογραμματική σημασία της μιλωϊκής τέχνης και πώς συνδέεται με τη θύρα, αλλά θα μιλήσω αγγλικά για τους ξένους μας, οι οποίοι είναι και πολύ άριθμοι.
αλλά θα μεταφράζω βασικές ιδέες, θα τις μεταφράζω και ελληνικά. Λοιπόν, the title of my talk, I will continue in English, is The Spiral Symbolism, and I have added the subtitle Solar Religion, δηλαδή ηλιακή θεολογία. The communist opinion is that Minoan religion is centered around fertility, and I will be arguing pretty much the same point, but I'm going to be modifying this, and I'm going to argue that it includes very highly abstract ideograms, ideogrammata, which are actually quite similar to Egyptian ones. The paintings and pottery from Akrotiri, and I will address this issue of the dialogue between paintings and pottery, and will show evidence of this same solar religion, ηλιακή θεολογία. But I'm going to begin with something very concrete, which is a newly restored set of paintings from Xisti-3, and I owe the slide, as well as a wonderful tour of Xisti-3, these paintings, to Andreas Vlachopoulos and Nikos, who is restoring them in painting, and who toured me on this marvelous visit two years ago. Now this room is on the third story of Xisti-3, and all the four walls are covered with very large and interlocked spirals. Γι' αυτό τις λένε οι σπήρες, οι γαλάζιες και οι κόκκινες. And they're so large, and their arrangement is so peculiar, that they literally bedazzle the visitors. So I'm saying this, you may see this yourselves in the next days. When you go there, you really understand that this cannot have been merely decorative, but there is something very symbolic and very puzzling going on. Note also that these paintings are located exactly above the goddess painting. So there is one visible goddess in Xisti-3, and they are located directly above. Now, one first observation that I have, and I'm going to focus on this, is that I'm not so technical either with these machines, so let me show you. If instead of looking at the spirals as a kind of interlocked and related system, we look at one single motif, it becomes evident that it may well compare with a lily, that the shape compares with that of a lily. And I show you here an abbreviated version of the fresco of the lilies, the so-called Prince of the Lilies from Knossos. I also want you to note that we have two sets of spirals, this set and the second set up here, just like on the lily fresco. Another detail that I would like to point out is that the upper spirals, the second spirals, encapsulate what I believe is a sun disk. And I'm going to argue this point at length later. The next image shows the anatomy and the floral biological structure of a lily. And it may perhaps reveal why the concept of the blossom, του άνθους, δηλαδή ελληνικά, the concept of the blossom interested Minoan art so deeply. Each flower consists of its petals, of course, and a circle of stigmas and a stamen in the center which fertilizes them. So you have stigma and the petals, of course, and then you have these surrounding stigmas over there. Each flower, of course, since it has all these organs, has the possibility of self-pollination or self-fertilization. However, as Darwin points out, or Darwinos, he points out that this rarely occurs, and in fact nature sees to it that actually flowers are cross-pollinized. Ovules exist as well. Note the central position of the stigma, which is surrounded by the stamens, and the comparison with
The images is very instructive. So what you see here is on this side, on the left, on my left side, you see the spirals from 63, and you may note that the interesting point about them are the stigmas here, right here. Which is really incomprehensible. We usually say that these are just decorative motifs, but obviously we can make more out of this. And the sun disk is the same thing as the anther, or the stigma, rather. So, the spirals then of 63 seem to have a lot of symbolic meaning. And this is with very good reason that they are called by archaeologists blastospires, in other words, the spirals that generate growth. Now, we must examine an important motif which will prove to be a key in our floral investigation. And I'm referring to the yellow sun disk on the upper spiral. And I do believe that this is the key which unlocks many puzzles in Minoan art. That the symbol in question is the sun can be shown also by the comparison with this vase from Akrotiri, the so-called eagle vase, which has been discussed among other people by Christos Droumas and Marisa Marthari. But here I'm not going to focus so much on the eagles and the direction in which they're flying, but on the sun disk itself. And it occurs twice, indicating, as I said, mostly the direction of the eagle's flight. We come now to the first conclusion of my short paper, and this is this, that the sun disk is a homologous structure, that is, it has in homology domi, it has a similar function to the stigma of the flower in the center. And why am I saying this? It's because it generates growth, and it is the source of life. So in other words, what I'm trying to do here is to show that these motifs have a highly symbolic character, and we are used to this from Egyptian art. And we have just seen how Robert Ritner interpreted the locust on Egyptian hieroglyphs. Now here is a further proof which derives from the iconography of ceramics. And let me show you the following, very puzzling, pithos from Akrotiri, which we can interpret if we adopt this prism. Because in this pithos from Akrotiri, the sun disk is in the center of the composition, and it encapsulates a crocus. And it says that the sun disk becomes the crocus blossom, or crocus lily, and the crocus becomes the sun disk. And the scene is complex, but it's not nonsense. And what we see, actually, is that the sun generates more growth. So the sun disk. Here is a crocus, and here we have a clump of crocuses growing from the spirals. So this is a very dynamic image and highly symbolic, which encapsulates growth. The crocus has now emerged as another symbol of the power of the sun. And the goddess herself embodies the crocus, and that's why she's decorated with crocus flowers as well as a crocus tattoo, which we see on her cheek. Now, if I'm right about all this, then we ought to have some more expressions of this idea in other media. And indeed, this is the case. Look, for example, at this golden pin from Mycenae on the left side of the screen, where we have a goddess, and she gives rise to a luxuriant plant, which kind of overtakes her to the left and right, and she's the generator. And an inevitable comparison comes to mind, which we see on the right screen, which is the Egyptian god Nefertem, who gives rise to a lotus plant, and he himself is the embodiment of renewed life every morning. Now, a brief iconographical glimpse at the program of Xistri and the West House indicates how all of these floral concepts are interrelated and sometimes acquire a very ideological significance. We see, for example, how ubiquitous the lily is on both pottery, and I show here a pithos from Akrotiri, as well as frescoes. We have, starting from the upper left side, the shrine from 63, which is decorated with lilies,
We have crocuses and lilies on the ship fresco. We have a woman on the right side who holds lilies as well as roses. We have a pithos decorated with lilies. We have a goddess and we have the spring fresco. And this is just a very small sample of all these interrelated frescoes, which I believe express a narrative of solar ideology. And it's worth pointing out that the emblems of the ship, which is the Admiral's ship, and which Livia Morgan has very eloquently described as a kind of celebration of spring, I would expand the idea and say that they reflect the celebration of sun, the sun ideology, namely, the sun is the source of life. Now, there's a political side to all this, because the sun is also connected with a royal house, and so at the same time, we have an expression of the ideology of the monarch. So speaking of the political aspect of this ideology, maybe Evans was right that the Prince of the Lilies does indeed represent a king or a prince, and that the lily is more than decoration, and it is an insignium dignitatis. It's an emblem of his office. And here we witness once more the close connection between religion and politics, which we also have in Egypt. Because the king, in Egypt as well, is the adopted son of the goddess Isis or Hathor. I will next elaborate on abstractions, which are complicated but unambiguous, unambiguous ideograms of solar theology, which are designed to show that the sun is the source of all life, and that all plants, in fact, are manifestations of the sun. Δηλαδή όλα τα φυτά εκφράζουν την δύναμη του ήλιου. So just look at very few samples of pottery. Here is a late Minoan 1A or 1B flask from Knossos, an Askos from Crete. And note that the spirals there may refer to the energizing side of the sun. A very eloquent piece is this one, which is a seal. And it shows a double axe in the center, and surrounding the double axe are spirals. And this is one of my favorites. It's a pithos from Palaepastro, where we have a big head of a bovine. Usually people call it a bull's head, but I don't see why it cannot be a cow's head. So that's why I prefer bovine. Ladina Vodi, but I don't specify if it's a bull or a cow. Who knows what it is? But that's not the important part. The important part is the presence of the double axe and the fact that the whole scene takes place in a meadow of lilies and other plants. Here you have roses generated from these circles. You also have a lily on the upper part. All this is interspersed with the double axe. And another pithos from Knossos shows double axes which are growing in a meadow of reeds, lilies. You have a lily to the right, and rosettes, floating rosettes on the background. So you can see here as well that we have very close interconnection between plant life and sacred symbols, or what we call sacred symbols. Finally, I have a very interesting larmax, also from Palaepastro. Where a double axe is literally sprouting from or growing from a lily. And I think that all these cannot be fortuitous, they cannot be fantasy, but they do reflect a kind of system, of organized system. So for the end, I will turn to the cradle of solar theology, which is Egypt. And it was King Akhenaton in the 14th century who made solar theology famous. And he dates a little later than the paintings and the pottery, the ceramics we have discussed. But in fact, solar theology dates from a much earlier period, already in the Middle Kingdom, probably goes back to the Old Kingdom. Here we see the king, Akhenaton, offering flowers to the Aten. The Aten is the sun disk, or Iakon Diskos. And we also see the rays of the sun giving life and energy to the plants. So this is the important
important relationship that we have to keep in mind. On another image, we have Akhenaten and his wife Nefertiti and his daughter. And it's very important to note that the king's wife and his daughters are there because they represent the female aspect. So we have the male aspect, which is the king, and the female aspect as well. And again, they offer flowers, and the sun is energizing them, and he's giving his gifts. If you look at the right side of our screen here, you can see the sun as an energizing force in the Lake Minoan 1B, apart from Halepastro, and the sun's rays are so potent that they even reach the sea. And just in case you don't believe this, you can look at a seal from the collection of Yamalakis, which shows the sun and dancing around it are dolphins. So all sides of life, even the sea, are energized by the sun. So let me just finish then with a hymn to the Aten, which says, you, the Aten that is, you made every land, created what is in it, all peoples, herds, flocks, all trees that grow from soil. You are the mother and the father of all you made, Aten in his risings. And all your creatures leap before you. By the side of your rays, all flowers exist. What lives and sprouts from the soil grows when you shine. The birds in the nest fly up in joy. Egyptian to the left, Thera to the right. Thank you very much. Ευχαριστούμε την Ανώ. Πιστεύω ότι θα έχουμε συζήτηση διάφορα θέματα και ερωτήματα να θίξουμε και να θέσουμε.